langue désarticulée qui s'écrit avec des mots à l'eau au dos des factures de gaz. Ils ont là-haut une façon de la pointer du doigt, de la déshabiller, de lui refaire le portrait. Quand parlent les lèvres du silence, j'attends que la nuit tombe et je berce le monde, bien au chaud, dans mon manteau de chair. Non, ça me vive. Surtout en expérience. Moi, pas bon, hein? Mais pas ne vacille pas. Toute bagaille dit, n'a fait moi, yo. Tout est dit dans mes vers. Parce que, poésie en travail, moi, yo. Car mes poésies de tripes, Sans passer par 4 chemins, sans langue de bois, vendent toutes mèches là. vendent toutes les mèches. Joël. J'écris contre le mur d'ocre rouge. Un temps suspendu. Suspendu entre nos quatre. Debout, comme la brave dans la tempête qui relève les épaules. La pensée n'a plus de voix, mais il parle avec les lèvres en silence. En brisant les règles, c'est la résistance. Attention. Au milieu du Sahara, les lèvres parlent en silence. Les lèvres en silence parlent. Ce n'est pas du hasard, mais plutôt pour fleurir l'espoir nouvel. Tout doucement. Tout doucement, j'écris contre le mur d'ocre rouge pour déshabiller la mort dans la cécité des balles assassines. Une façon de la bien pointer du doigt. J'enlève volontiers mon manteau de chair. Je redresse les épaules entre les lèvres du silence. Je redresse mon manteau entre les lèvres du silence. La symphonie des canons se fait avant pas les lèvres du silence. J'attends les instants. J'attends le jour. J'attends les minutes. J'attends les secondes. J'attends que la nuit tombe pour ramasser la lune, pour ramasser le soleil, pour ramasser le mauvais temps. J'attends. Il ne restera ça. Nos poésies de tripes, composées de mots longs, de mots à l'eau, de mots à mots, vastes comme la mer. Quelles règles ils ont brisées pour venir jusqu'ici? Quoi briser en nous pour pouvoir aller jusqu'à eux, sans leur mettre le doigt dans l'œil? Il nous faut écrire debout contre un mur d'ocre rouge. Parce qu'ici, c'est rouge. Debout, comme brave dans la tempête, qui relève les épaules. Ce n'est ni le hasard, ni le destin qui nous a conduits ici. Liberté! Bah, fait peur. Liberté, vierge chérie. Je viens te parler. Et je viens te parler de la vie. On y est pourtant, semble-t-il. Mais non. Faut que ce soleil renaisse, paraisse, éclaire, soit de l'Est ou de l'Est, soit de l'Est ou de l'Ouest. Faut que ce soleil paraisse, éclaire, soit de l'Est ou de l'Ouest, soit de l'Ouest ou de l'Ouest. Faut que ce soleil paraisse, renaisse, éclaire. Ce doit être l'heure.
n'est-ce pas? Ce doit être l'heure. N'est-ce pas le temps? N'est-ce pas? Ce doit être l'heure. L'heure de la liberté. J'écris comme grave, comme une gravité dans la voix, debout, comme brave, dans une tempête qui s'attend à tout. Dans une langue familière, pour faire taire la symphonie des canons. Debout, comme la brave dans la tempête qui relève les épaules. Qui attend que la nuit tombe, bien au chaud, dans son manteau de chair. Dans la cécité des balles assassines. Cette langue qui devient familière. Cette langue désarticulée, J'écris contre le mur d'ocre rouge. Une façon de la bien pointer du doigt. la langue familière, elle peint des équinoxes de sang dans nos veines. Et parfois, l'étrange se fait. Et à la fin, il nous restera ça, une musique, une berceuse, pour faire taire la symphonie des canons.